Rimchaksoa sakantikon ia Atongku Balo channel-ona, angni bimungan Sanjib Sangma, na·song niangenga Atongku Balo channel-ko. Da·o anga na·songna ia angni phone ra·gipako da·o na·songna unboxing ka·na amenga. Ia tangka dongjae Samsung A30-ko ra·ejok. Chanchiade A50 chanchiachim. Ia A30-ko ra·bae. Da·o na·songna iako unboxing ka·e joljol mesokatgen. Nampajaoba maiken, bang·pajaoba. Ini damde 15,200 ra·baa anga. Iako offline ra·a, online ra·ja, showroom-niko. Ini dam manchade 18,000, ia. Rupees manchade, an·ching Meghalaya-de haida rupees bai palna donga. Indiba da·o anga Bangalore-niko ra·a. Iamina 15,200 man·baa. Da·o joljol somairangko loss ka·gen niangtanamo. Ia, da·o joljol na·song nikna gita man·gen. Da·o iako open ka·gen. Ia, ia maina. Ia dona taibojok. Ia phone. Phone sina. Ia USB Type C cable. Ia earphone-ba man·a. Earphone-ba namgipaan, original-an. Charger adapter. Iako joljol nianggen. Gimikan test ka·esa ra·baa, switch gimikan ka·jok. Tangka dongjae dam sonaniko ra·baejok, tangka dongja. Chanchiara A50-na chanchiaming, A50-ko ra·na nangna. Jakkalnade suk ong·aia, namba namkalaia camera-rangba, aro camera-rangko na·songna mesokatgen. Ia, nika baibai nika, man·aia. Ia, zoom ka·na man·a. Zoom ka·oba dimelja, camera-de. Ia. Ia, inan donga, gimikan 4G Lite, octa-core processor, 16.21 centimeter, 6.4 rectangle, 16 megapixel plus 5 megapixel dual camera, 16 megapixel front camera, 64 GB memory, 4 GB RAM. 15,200-ni. Naman namaijok. Tangka donggijanikode. Ning mittelbea na·songko ia video-ko nianina. Anga ia camera-chin gital, camera-chin ka·aba ka·a, ia maibakode. Bebangni video-ko nisoskana mo. Bye bye.